Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel ini, channel yang selalu mengajak teman-teman semua untuk memantau suasana kawasan KEK Mandalika. Dan bagaimana kabarnya teman-teman semua penggemar MotoGP setanah air. Dan dimanapun Anda berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu. Amin ya robbal alamin. Dan tentunya bagi yang sudah mengklik video ini dan juga yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih. Oke, dan sebelum kita lanjut, jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena dukungan dari teman-teman sangat saya harapkan agar channel ini bisa berkembang dan selalu memberikan info-info terkini terkait perkembangan dan suasana kawasan KEK Mandalika. Oke, dan mari kita pantau videonya sampai akhir. Terima kasih.